Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 18 tut 9 cì kèní 14 cì vdòng taq kèní íe. Vdè nø døngman ne wa dvdvmshì nø dvgá svng kaq yv́ng mvtv̀mv̄m rì svng gø Yesuí kàshvbóng yadø shø̀nò we. Vsvng vní gǿ nø júrøtshìlv́m rvt noqngø̀m tìngnu svng gùngá mì. Tiq pè nø Parisi, tiq pè nø kuyagún vsvng íe. Parisi pè nø rip sórí yadø vjúrøtshìe. Gvrayé, ngà nø dvgá vsvngrì dø tøllv́m vsvng, mvdøngman vsvng nvng dvchvp vsvng mv-ǿngà, kuyagún pè yapè dø gø mv-ǿngà rvtnø nà svng oqà. Ngà nø tiqnár taq vní kvt v́mpà màv́m vnvtshønge. Ngàí lú nò we shvngbe kèní gø 10 wál tiq wál vtà ngò we wae. Iwe kuyagún pè nø vrúm yv́ng vrip nø angni gø muqlàng kaq mvdvjaqshaq gv̀nglè vnv́rshì taq sórí, Gvrayé, mvrà vl pè ngà svng dvshá èsvng dvkngà wae. Kadø íe wani vdè svng shvringshì vsvng gǿ rv̄m í nø shvyúm we vhúm lú ngò we, vdè cipshì gǿ svng mv̀ng nø shvring lú ngò we v̄lò we. Shvngbe mvdv̀m Gvray mø̀ng svlòng laq tuq daq.